Hola familia linda, buenos días. Son como las 12 del mediodía, hoy es lunes, principio de semana. Espero que hayan descansado, Dios me los bendiga mucho. Quería darle la bienvenida y las gracias a los nuevos suscriptores. Dios me los bendiga mucho y bienvenidos a esta familia. Hoy vamos a salir a la casa de mi hermana a buscar unas cosas para hacer una pequeña fogata en el área de la piscina y a comprar unas cositas más que nos hacen falta. Así que nos vemos ahorita. Y hay un liqueíto y Esposito lo está arreglando porque así no se va a dañar rápidamente. Bueno, gente hermosa, ya comimos y al fin vamos a ir a buscar las cosas para hacer la fogata. Así que acompáñenme. Esto es lo que nos vamos a estar llevando. Y esta chiquitita ya está, que quiere treparse por todos lados. Ready. Hola, buenos días familia linda, espero que estén bien. Hoy es martes. Voy a beberme mi cafecito con mi quesito. Hoy tengo planeado lavar los muebles a fondo, quitarles el forro, echarlos a lavar, limpiarlos bien por dentro, desinfectarlos y dejarlo bien, ¿verdad? Porque con una chiquitita yo encuentro letras, encuentro cubos, encuentro de todo en esos muebles. Y voy a terminar lo que empecé ayer de la fogata, porque estoy poniendo unas piedras blancas alrededor. Así que acompáñenme en este día. Dios les bendiga.
Y ya quedó. Pasé un trabajo montando este de aquí, porque por esa curva, pero lo logré. Salitas ready. Buenos días, familia linda, espero que estén bien, que hayan amanecido bien, Dios me los bendiga mucho. Hoy es miércoles, ombliguito de semana y hay que meterle mano al baño, hay que limpiar bien el baño, ya necesito una buena restregadita, así que eso es lo que vamos a estar haciendo hoy, dándole una buena restrega a ese baño. Mi bebé está viendo muñequitos, voy a hacerle su desayunito para que esté, dejar las altitas, yo comer, para verme mis medicamentos y a meterle mano al baño. Ya quedó el baño, falta brillar el área negra y ya el espejo, todo está bien lavadito, desinfectado, que es lo importante. Y ya solo estoy esperando que salga la cortina de baño que le eché a lavar para ubicar todo donde va. Así que así quedó ya el baño, ya está limpio, ya está desinfectado. Huele tan rico, a mí me encanta cuando está todo bien limpiecito, ese olor limpio, huele demasiado de rico. Y nada, voy a llamar a Ricardo a ver qué quiere de desayuno, él sale a las 10 para tenérselo ready y terminar de lavar y guardar la ropita de la bebé, que es lo otro que estaba haciendo, para ponerme a cocinar para por la tarde. Así que nos vemos ahorita. Bye. Hola, espero que estén bien. Voy a hacer una ensalada de papa para la comida con pollito horneado. Así que vamos a ver el proceso de cómo hago la papa.
Ya yo había puesto agua a hervir. Una vez esté hirviendo, le voy a echar las papas para que se hagan con 3 huevos. 3 huevos. Ahí hay 5, pero voy a echar 3 nada más. Y sal para que las papas cojan gusto. Las papas ya están. Así que vamos a hacer lo otro. Yo hago dos distintas. La mía, que lleva cebolla y todo. Y la de Ricardo, que solamente lleva huevo y mayonesa. Así que seguimos. Esta es la mía, que tiene todo. Y la de Ricardo, que solamente con huevo y mayonesa. Vamos a hacer la carne, el pollo. A Ricardo yo se lo hago con un adobo regular y Goya. Y la mía, yo lo hago con este. La mía y la de él. Yo divido la mía para que la sal de acá no corra para la mía. Y ya está la comida. Ya está asándose aquí. Asándose los pollos. Ya la papa está y sobró arroz blanco de ayer. Así que hoy no toca hacer arroz blanco, me libre. Nos vemos ahorita.